Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ma ba'du. Sing kula maliaken para alim ulama, para kiai, para punyai, para asatid, para bapak, para ibu jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita sampai saniki oleh Allah, alhamdulillah tasik paringi pitulung untuk istiqomah salat berjamaah subuh dan ngaos mugi-mugi kita sedaya asal barakah saking pengarang kitab niki dan asal kita jadi orang yang sholih sholihah husnul khotimah, amin Allahumma amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajma'in. Ashabi at-tabi'in min al-musannifin khususan ila mu'allif hadzal kitab Syekh Alim Fadil Salim bin Sa'al Habrami wa ila hadratis Syekh Nawawi al-Bantani summa ila jami' masyayikhina masyayikh Hasan biruhina hadratis Syekh la Syekh Nawawi wa usuli mafhum summa ila abai rahmatina syarahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin waj'alna khalisatan wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Fa farduha moko utawi fardune salat afdalul faraidi iku paling utamane pira-pira salat fardu. Wa nafluha lan utawi sunnate salat iku afdalun nawafili paling utamane pira-pira barang kang sunnah. Jadi saking ibadah yang wajib salat, puasa, haji, zakat niku yang paling utama adalah salat. Salat yang paling utama karena niku dalam ilmu fikih niku orang tua dalam mewajibkan memerintah anak untuk salat niku dimulai sejak anak umur 7 tahun niku orang tua sudah diwajibkan untuk menyuruh anak salat. Dan kalau anak niku sudah umur 10 tahun, orang tua diharuskan memukul untuk anak yang tidak mau sholat. Tentunya pukulan yang litakdib, pukulan yang mendidik, mboten pukulan sing sampai nyacatkan mboten niku mboten. Niku saking pentingnya sholat. Di Al-Quran disebutkan wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Perintahkanlah keluargamu untuk sholat dan sabarlah dalam melakukannya. Karena memang sholat niki sangat-sangat penting. Dan jangan sampai kita niku ninggalaken sholat. Saelele tiyang niku lek tasik sholat insyaallah tasik ditoto oleh Gusti Allah. Tapi lek sampun ninggalaken sholat lintu-lintu niku berantakan pun. Jadi salat niki ibadah sing jangan sampai kita tinggal. Karena memang salat niku di antara kewajiban yang Allah berikan kepada manusia niku hanya salat yang tidak bisa ditinggalkan karena alasan apapun. Sampai orang itu disolati. Walaupun boten kuat salat nggih berarti wayahe disolati. Jadi mau sakit, mau kayak nopo mau kondisinya harus tetap sholat. Dalam perjalanan pengonten jenengan di perjalanan boten memungkinkan sholat karena memang perjalanan namanya di bis atau kereta. Waktunya sholatnya mau habis, wudu nggak mungkin, tayamum nggak mungkin. Maka harus pundi? Apakah sholat? Tetap sholat. Namanya sholat lihurmatil wakti. Kita mungkin boten pernah kepikiran. Salat li hurmatil waqti.
Salat menghormati waktu. Jadi salat menghormati waktu niki namanya salat yang dilakukan dalam waktunya tapi tidak bisa memenuhi syarat-syaratnya salat yang sempurna maupun tidak bisa memenuhi rukunnya salat secara sempurna. Tapi nanti kalau sudah memungkinkan untuk memenuhi syarat dan rukunnya, wajib qada atau mengulangi salatnya. Ngoten. Niku saking pentingnya salat. Bahkan terus guru kula niku antara salat satu dengan salat satu yang lainnya niku kita damel niati menunggu. Mantun subuh ngenten niki diniati nunggu duhur, mantun duhur diniati nunggu asar, terus ngoten. Wa nafluha afdalun nawafili, dan diantara semua ibadah yang sunnah paling utama niku adalah salat sunnah. Jadi dari semua ibadah sunnah, dari puasa sunnah, kemudian napa mawon sing sunnah niku yang paling utama adalah salat sunnah. Karena niku lek kita sampun salat wajib lengkap, dinaikkan lagi menjadi salat sunnahnya dikerjakan, mulai salat sunnah rawatib, qobliyah, ba'diyah. Khususnya yang muakkad, contohnya qobliyah duhur, ba'diyah duhur, ba'diyah maghrib, ba'diyah isya, qobliyah subuh niki salat sunnah yang muakkad. Artinya salat sunnah sing boten pernah Kanjeng Nabi tinggalkan. Lek jenengan sampun istiqomah ngoten niku, naikkan malih menjadi salat duhanya ditambah. Naik malih jenengan tambah menjadi salatnya tahajud dan salintun. Pokoknya kita niki harus punya ibadah sunnah. Lan opo? Karena salat sunnah niku didamel penyempurna ibadah kita yang wajib menawi mboten sampurna. Jadi istilahnya buat tambal. Nah, tapi mboten saged, mboten salat wajib tapi salat sunnah ndak bisa. Jadi harus salat wajibnya dulu baru mengerjakan salat sunnah. Salat wajibnya ndak dikerjakan, tapi salat duha istiqomah. Nah niki yang enggak bener. Jadi wajib niki yang utama, lek sampun istiqomah baru naik ke sunnahnya ngoten. Wala yu'daru lan ora din ngapura sapa hadun tiyang fi tarkiha ing dalem ninggalaken salat madama ing dalem selagine ana sapa ahad akilan iku kang akil, dan salat ini tidak bisa ditinggalkan, tidak bisa ditinggalkan selama orang itu berakal, apapun alasannya tidak dimaafkan. Karena niku lek tiyang ninggalaken salat dengan sengaja. Contoh nggih, Mas Sewu. Jenengan boten salat subuh, sengaja enggak salat subuh. Maka sakderenge jenengan salat duhur wajib ngodoi subuh rumiyin. Niku aturane. Lek ninggalaken salat subuh dengan sengaja niku memang sengaja gak salat, boten karena ketiduran, boten karena lupa. Jadi udzur salat iku cuma kali ketiduran, nomor kali lupa. Hanya niku udzurnya salat. Selain kali niki dianggap sengaja meninggalkan salatnya. Nah, lek tiyang sengaja meninggalkan salat, maka sakderenge meninggalkan salat berikutnya niku wajib ngodoi salat sakderenge niki, ditinggal niki. Baru dia salat duhur kalau niki ditinggalkan subuh. Nah, kalau seumpama tiyang niki duhur rumiyin boten ngodoi subuh, maka berdosa. Berdosa tidak menyegerakan qodoknya ngoten niku. Tetapi kalau dia meninggalkannya karena boten sengaja, ketiduran, bangunnya jam 7. Nah, ketiduran namanya. Tapi memang ketiduran niku boten sadar temenan gitu. Boten terus dengar adzan tidur malih niku boten ketiduran namanya. Jadi ketiduran niku memang pancen tilem temenan, boten kepireng napa-napa. Tapi lek bangun kepireng tapi tidur malih niku boten ketiduran namanya. Jadi tidur disengaja. Lah lek karena ketiduran atau lupa niku mboten wajib segera. Artinya setelah sholat berikutnya baru ngodoi niku boten napa-napa. Ngoten nggih. Jadi sholat niku atau kewajiban napa mawon lek sejenengan tinggal niku harus jenengan qodoi. Nah, kemudian kembali ke salat-salat sunnah yang tadi niku wau.
Lek kita niki boten mampu melaksanakan, minimal kita niki punya niat, punya keinginan. Contohnya jenengan boten saged istiqomah tahajud, punya keinginan saat derenge tilem, ya Allah tolong jenengan kula tangiaken saat derenge subuh kepengin tahajud. Pun tangi rasa-rasaan berat, pinjing terus ngonten sampai jenengan saged ngelawan hawa nafsu sing namanya tidur niku. Karena terus ulama niku tiyang lek tidur niku diikat oleh setan niku pakai 3 ikatan. Jadi kita lek tidur niku kali setan niku diikat pakai 3 ikatan. Kalau kita bangun ingat Gusti Allah langsung saat bangun langsung bilang alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Iling Gusti Allah langsung ikatan pertama lepas. Nah, lek mantun niku jenengan wudu ikatan kedua lepas. Lek mantun wudu jenengan salat baru 3 ikatan niku lepas. Nah, makanya orang tidur sama setan niku apalagi subuh niku kan pantangan. Jenengan boten usah heran, enggak semua orang bisa salat subuh tepat waktu. Kebanyakan tiang niku nggih kesiangan atau mungkin bahkan tidak salat subuh niku. Karena memang 2 salat yang sering ditinggalkan manusia niku adalah salat Isya dan subuh. Makanya terus Kanjeng Nabi di antara ciri-cirinya orang munafik niku seneng ninggal 2 salat niki, Isya dan subuh. Dan 2 salat niki adalah salat yang paling utama di antara salat yang lain. Karena niku kelebihannya orang yang berjamaah salat Isya niku pahalanya niku sami dengan salat sunnah separuh malam niku penuh. Jenengan salat Isya jamaah niku pahalanya sama dengan salat sunnah mulai Isya sampai jam 12 malam niku penuh salat sunnah, pahalanya sami. Jenengan cukup Isya berjamaah. Tapi jenengan tambahi dengan jamaah subuh, maka jenengan salat jamaah subuh ngeten niki pahalanya sami dengan salat sunnah penuh semalaman non-stop, pahalanya sami. Makanya jenengan boten saged salat malam, minimal Isya berjamaah, subuh berjamaah. Kali niki kula nyuwun jenengan boten ninggalaken. Lek sampun ya lek mampu tentunya 5 waktu nggih, tapi kan kita boten semuanya mampu, kadang kesibukan kadang, tapi usahakan sing salat kali niki Isya dan subuh niki pun sampai kita boten jamaah. Jenengan usahakan temen salat jamaah sing kali niki, karena pahalanya niku selanya sama dengan salat sunnah semalaman yang tentunya kita boten saged ngamalaken. Wa amal ibadatu anapun utawi piro-piro ibadah al badaniyatu kang bangsa badan, al qalbiyatu kang bangsa ati iku kal imani kaya iman. Jadi di samping salat asalnya salat zahir itu kan badan yang tampak, salat anggota tubuh. Wonten namanya salat batin. Napa niku? Contohnya adalah iman. Iman niku artinya napa? Orang niki lek wonten imannya di hatinya, wonten keyakinan nang Gusti Allah dan sebagainya rukun iman 6 niku, maka tiang niku dianggap beribadah napa mau dilampahi niku dianggap ibadah selama tidak maksiat nang Gusti Allah. Selama tidak maksiat nang Gusti Allah. Jadi orang lek pun wonten iman ten ati niku jenengan napa mawon asal diniati ninggalkan maksiat, jenengan tilem diniati ninggalkan maksiat, jenengan ngopi diniati ninggalkan maksiat, napa mawon sing bareng ngubah jenengan lampahi asalkan diniati ninggalkan maksiat niku dicatat ibadah sing bangsa ati. Karena niku ten ati kita wonten sing namanya iman. Makanya non sewu lek jenengan kepanggih tiyang kafir non muslim kepengen masuk Islam, maka saat itu langsung jenengan suruh mengucapkan 2 kalimat syahadat. Jangan ngentose tak manggil saksi, tak manggil mudin, mboten usah. Lek jenengan kepanggih tiyang pengen masuk Islam, saat niku langsung jenengan tuntun membaca 2 kalimat syahadat, boten ngantosi
apa istilahnya pakai sistem acara seremonial, boten, karena setiap detiknya orang kafir itu dianggap maksiat kepada Gusti Allah. Nah, kalau kita menunda 1 menit saja keimanan mereka yang memasuki Islam, maka kita dianggap membiarkan orang itu maksiat kepada Gusti Allah. Jadi tidak boleh nunda-nunda iman itu. Kepengen masuk Islam, orangnya kepengen mantep, langsung baca 2 kalimat syahadat. Boten usah nunggu acara-acara seremonial yang lain. Perkara mantun niku di seremonialkan wonten saksi manggil mudin niku tambahan malih. Tapi saat itu orangnya langsung jenengan tuntun membaca 2 kalimat syahadat, karena iman niku termasuk ibadah sing bangsa ati. Wal ma'rifati lan ma'rifat niku paham nang Gusti Allah, ngaweruhi Gusti Allah, paham semua sifat-sifatnya Allah, kenal ten Gusti Allah niku ma'rifat. Wa tafakkuri lan berfikir, wa tawakkuli lan pasrah nang Gusti Allah, wa sabri lan sabar, wa rajai lan ngarep-ngarep rahmati Gusti Allah, wa ridho lan ridho bil qada'i kelawan qada niku ketentuane Gusti Allah, wal qadri lan takdire Gusti Allah, wa mahabbatillahi lan temen ing Gusti Allah taala, wa taubati lan taubat. Sedaya niku adalah ibadah-ibadah sing bangsa ati. Jadi ibadah niku tidak hanya zahir, tapi sing bangsa ati nggih wonten sing wa tatahuri lan nyuciaken awak minaradhaili saking pira sifat kang asor, lan menyucikan hati dari sifat yang hina, otomai koyok tomak. Jadi kita menyucikan hati sifat rakus niku nggih termasuk adalah ibadah sing bangsa ati. Wa nawihi lan sepadane tomak, fahiya moko utawi ibadah sing bangsa ati niku afdalu iku luweh utamane ibadah minal ibadati saking pira-pira ibadah al badan dhahirati badan kang bangsa tampak. Jadi ibadah ati niku ibadah yang paling utama dari ibadah zahir. Artine napa? Ibadah hatinya kita niku, ibadah hati niku lebih besar nilainya di sisi Allah daripada ibadah zahir. Tapi jangan sampai jenengan pahami lek ngonten cukup ibadah hati mau, ndak usah ibadah zahir, boten. Karena ibadah zahir itu wujud daripada ibadah hati. Jadi ibadah hati niku tampak kelihatan dari ibadah zahirnya. Hatta minas sholati, hingga saking ibadah sholat. Bahkan ibadah hati niku lebih utama ketimbang sholat. Maksudnya sholat sing sunnah. Jenengan lengga-lengga mau, tapi jenengan mikir tentang kuasaannya Gusti Allah niku lebih utama ketimbang sholat sunnah. Tapi memang pancen jenengan atine niku ibadah. Pancen atine niku ibadah. Makanya ulama sing berfikir niku sing belajar terus kangge menyampaikan hukum-hukumnya Allah niku ibadahnya mengalahkan tiang sing sholat sunnah ngoten niku. Lah napa? Karena tiang niku lak sholat kangge dirinya sendiri, tapi orang alim niku belajar kangge menyampaikan hukum-hukumnya Gusti Allah. Manfaatnya tentang Islam niku kelihatan. Tapi tiang ibadah zahir niku lah kembali kepada dirinya sendiri saja, hanya dirinya yang menikmati hasilnya. Tapi kalau ibadah sing kaya ulama para ngoten niku sing berfikir kangge mempelajari hukum-hukumnya Allah niku manfaatnya untuk keberlangsungan agamanya Gusti Allah. Ngoten nggih. Pun niki wonten pertanyaan. Kalau bahas mugi-mugi manfaat kangge kita sedaya. Wonten pertanyaan ngenten, sebut saja Tajul, niki nama samaran. Dia adalah orang yang sangat awam dan kurang memahami ilmu agama. Satu bukti dia pernah kebingungan ketika seekor ayam mengeluarkan sesuatu dari anusnya atau apa saja nelek di dalam masjid, apalagi masjidnya sangat besar sekali. Pertanyaannya, sebenarnya bagaimana cara menyucikan najis yang ada di mushola atau masjid tersebut? Apakah harus dikeringkan dulu lalu disiram?
Nah niki sangat penting nggih memahami cara mensucikan najis. Najis niku wonten 3. Wonten namanya najis mukhaffafah, najis sing ringan. Najis ringan niku najisnya air kencingnya bayi yang masih belum makan nasi, atau secara umur niku anak bayi belum berumur 2 tahun. Lah nek pipisnya bayi belum umur 2 tahun niku cukup jangan percikan air ngoten ben suci. Ngoten bayi pipis di napa niki di lantai jenengan percikan mawon pakai air niku pun suci. Niku lek najis mukhaffafah. Wonten najis nomor kali iku najis mutawassito, najis sing tengah-tengah. Najis sing tengah-tengah niku selain najisnya babi, anjing dan bayi niku namanya najis mutawassito, termasuk teleknya ayam wau niku, kencingnya kita atau kotoran napa-napa niku namanya mutawassito. Maka cara menyucikannya ngenten, dibagi 2. Najis iku ada yang namanya hukmiyah, najis secara hukum, ada namanya najis ainiyah, najis yang ada barangnya. Maka lek jenengan wonten najis baik di rumah, di masjid, mushola atau ten pundi mawon, wonten teleknya ayam, jangan langsung jenengan siram. Lek langsung jenengan siram nggih najis semua niku. Najis semua. Terus pundi carane? Lek wonten barang najisnya namanya najis ainiyah. Nah, najis ainiyah niki kita jadikan menjadi najis hukmiyah. Bagaimana caranya? Ambil kotorannya pakai tisu atau pakai napa mawon yang dihilangkan sampai tidak ada warnanya, tidak ada baunya, pun kayak bersih ngoten niku, tapi masih tasik najis niku aslinya. Cuma barang najisnya sudah tidak ada. Nah, lek pun wonten maka najis ainiyah wau niku berubah menjadi najis hukmiyah. Najis secara hukum tapi barang najisnya tidak ada. Lek pun wonten baru jenengan siram pakai air sedikit aja, siram sedikit pakai air, jenengan lap pakai kain. Nah kain sedang mengelap niki tetap suci mboten najis niki. Karena jadi kain yang buat ngelap najis hukmiyah niku kainnya tetap suci, mboten najis. Ngoten nggih, niki barang yang apa ya? Niki penting tapi nanu sewu ngapunten tasik wonten mawon sing salah praktikan. Kono pula ningali kiambak niku wonten najis langsung disiram wonten mawon. Akhirnya najis semua niku sak nggon-nggon niku najis sedaya. Karena najisnya masih wonten. Jadi hilangkan dulu barang najisnya sampai bersih, sampai tidak ada sama sekali, baru jenengan siram sedikit aja pakai air. Niku pun suci. Airnya niku pun suci. Jenengan terus air niki pun suci, mboten najis niki. Nah, ngoten nggih. Tapi najisnya masih ada, jenengan siram, airnya niku najis semua niku airnya niku. Nah, ngoten nggih. Atau pipis sami wonten pipis, lap dulu pipisnya sampai ndak ada, baru kasih air dikit, pun suci niku. Nah, niku cara mensucikan najis. Karena kalau pernah lihat kiambak niku waktu ten mushola pun niku, langsung disiram dipel semua. Nah, nomor kali, jangan sampai ini lagi yang salah. Lek wonten najis jangan langsung dipel, karena pel niku mboten saged menyucikan. Lah napa? Karena mboten air yang suci dan mensucikan. Harus murni air, mboten air yang kecampuran barang pel, kemampuan pengharum. Harus murni airnya. Jadi wonten barang najis jenengan pel, najis semua niku. Karena pel niku sing air yang wonten pengharumnya niku boten saged menyucikan karena sudah kecampuran barang lain. Jadi air suci yang mensucikan itu yang murni memang air, boten kecampuran napa-napa. Karena niku lek wonten barang najis jangan langsung jenengan pel. Jenengan hilangkan dulu barang najisnya, siram air sedikit, dilap baru jenengan pel. Nah, ngoten nggih. Niki pelajaran ngoten niki sangat penting, khususnya nggih nang ngapunten kangge tiang-tiang sing ngerambut masjid, jaga masjid jangan sampai, karena kalau kita salah mempraktikkan karena niku makanya biasanya ten daerah pundi Pasuruan niki wonten pelatihan rabot masjid.
cara menyucikan najis. Karena memang penting, salah praktek bukan tambah suci, tambah najis semuanya. Karena salah praktek. Sami jenengan pakaiannya ada najisnya, jangan langsung disucikan semua. Buangkan dulu kotoran najisnya di pakaian sekitar najis niku, lek pun bersih baru jenengan istilahnya masukin bak. Lek jenengan kotorannya masih ada, jenengan campur dengan baju-baju yang lain, najis semuanya niku, baju sabak niku akhirnya. Nah, ngoten nggih. Mugi-mugi saged manfaat, karena memang cara menyucikan najis niku penting, karena kalau kita ndak bisa cara mensucikan najis, ngapunten salatnya mboten sah. Karena diantara syarat sahnya salat, pakaiannya harus suci, badannya harus suci, tempat yang digunakan salat juga harus suci. Nah, karena itu lek mboten suci, di salatnya mboten sah. Karena niku memahami ilmu fikih niku wajib ngoten niku nggih. Pun mugi-mugi manfaat dan barokah. Apunten amalan sing kemarin sampun kula print sama kula tulis, ajeng motokopi kemarin kok hujan, terus tadi malam hujan malih. Insyaallah benjing maki kula fotokopi, besok subuh kula bagiaken nggih sing amalan dari kitab kuasa yang ngapunten saestu kula niataken sakniki kok ajenge berangkat fotokopi hujan mawon. Nggih takdire mboten sakniki berarti benjing insyaallah mangke kula fotokopi mudah-mudahan mboten supe nggih. Allahumma bisawab al-Fatihah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك هدانا الله إياكم والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد يا ربي عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على يا ربي صل